Laibumani sal, laibuma swijak kha oro Gamaria amchaio. Maharani Sudakkhina ni mung bai kaisa kotor community hall tangjaknai. 500 seated community hall, 4 crore ni, 4 koti taka ni project cost wngnai. Ulo last o tangphuru jodi teksa masa side development rok khainani nangkha hwnkhe teksa barai thangnai. Chwng joto community, joto community hwnphano 26 ta community hall chwng initially inauguration khainani yapri sekha, foundation stone laying program. Almost 22 location o chini community hall ni foundation stone kaijak kha. Tei baki chaita moto tongkho tabok bo daitino kaijagwi thangnai. Hwnkhe joto community o chwng jani ja laibuma, jani ja history no moito khlaiwi swbani mung bai community hall khainai nirokni ichha. Hai hwnwi khailaiwi tini chini Jamatia ni bwrwi bodol o hwnkhe Maharani Sudakkhina ni mungwi community hall swnamkha. Hwnkhe puila o ang sanani muchungo Maharani Sudakkhina swba ba. Chwng kwbangma kami amchaio siniya, chini EM sai thangkha. Baksa borok rok hwnkhe chini raja ba buini bwrwi mang thwi na, mane bwhwi namani bagwi chwng bai thwi kwrwng ya hi allegation rwnai tong. Chini Jamatia bai kaijakmani no khe bo muitu maya hai se. Dui jon raja, Maharani Sudakkhina ni bwsla, Ishan Chandra bai Bir Chandra. Jotoni sei Tripura o powerful raja ni bisingo o kwnwi hai se. O chini Jamatia Rani ni bwsla rok. Modern architecture hwnjago nini Maharaja Bir Chandra Manikya. Udaipur ni Agartala o jephru rajdhani shift wngo, aphuru jora o Agartala no bwswk naithok khe swnamnai, aphuru ni simi swnamni chengmani hai se Maharaja Bir Chandra. Tini chwng Maharani Sudakkhina no muitok khainani bagwi chini Maharani Sudakkhina bwrwi bodol song je initiative namani, omo belai khe chini chwrai phainai generation rokni bagwi inspirational wngnai hai se. Chwng muitok ma khainai. Chwng baksa borok rok chini society no twiwi, chini okra rok no twiwi, nijeni buma bupha no twiwi lachinai tongo do. Ani baba ba chok nungwi tongkha hi buphani porichoi rwrak ya tongo hai se. Nini bupha sinijak ya hinkhe nwng o jaga sok phaiya. Tini Maharani Sudakkhina, Maharani Sudakkhina kwrwi hinkhe Ishan Chandra, Maharaja Bir Chandra phaiya wngkhamung, tak chini Maharaja Kirit Bikram bo phaiya wngkhamung, tak chini Maharaja Pradyot bo phaiya wngkhamung hai se. Thung aroni simi se kwrwngwi sok phai phai. Hwnkhe chwng chini itihas no chwng ma sinai tei gorbo ma wngnai hai se, chwng oroni bongso hai se. Chwng oroni bwsa. O kwmai thangjakno naitugwi karinai bodol tongnai, bono preserve khainani bagwi support khainai bodol tongni nangnai. Naitugwi karinai ta Maharani Sudakkhina bwrwi bodol song borok karikha. Bono sonman rwnani chengkha, chwng borokno support khaikha chini TTAADC. ADC ni samung tangba baksa borok hoito lightly khe uansukgo. ADC ni samung no chini Tiprasa ni culture, tradition, chini hukumu mukumu, chini rights, chini land rights, chini economic rights no chwng protection khainani bagwi, kok sanani bagwi, samung khainani bagwi o ADC hai se. Chini ADC swba movement khai thangba. Chwng baksa borok pok thang pai bile ha. Party no torjak ha hai se, party ya hai se. Chini oroni Sukhodoyal Jamatia. Oroni MDC, ex MDC, Sukhodoyal Jamatia. Nini Roti Mohan Jamatia, Nogendra Jamatia, nini Samacharan Tripura, nini Harinath Debbarma, Drau Kumar Reang song. Tini ADC fight khaiwi 1967 ni simi borokni life no dedicate khaiwi, sacrifice khaiwi, party ni bagwi ya, aphuru TUJS ni mung bai sacrifice khaiwi fight khaikha, thik ase. Tabo bono cha phainai, bono oro sujukma phainai, oro jaga tongwi rok kha wngnai ba CPM bo wngha, Congress bo wngha, BJP bo wngha, Tipra Motha bo wngha hai se. Tini chini oro CPM ni ex MDC bo tongo. Chini Joy Bahadur, chini okra. Jodi TUJS rok movement khai tobo ya hinkhe CPM bo oro ADC vote bachawi borok bo dokhol khai maya wngkha bo hai se. Hinkhe tabok nahor mung tamba. Party ya hai se. Chini ostito. Next o Tipra Mothani pore BJP pha phainai, CPM pha phainai, Congress pha phainai, phaithung. Jonogon chajak kha hinkhe rothung hai se. Phiya ba chini o ADC no chwng jekunu prokare, jekunu babe chini Tiprasa tongnai rok rokha khainani bagwi muito ma khainai, samung ma khainai hai se. Itihas no jonogon ni thani, chini generation ni thani chwng chini laibuma no chwng sirowani bagwi tabok muito khairwnani bagwi Maharani Sudokhina hai se. Tini Maharani Sudokhina no pok thang kha khe bahai khe wngnai ba. Boni inspiration, Raj sason khaiphro je Maharaja Birchandra, Maharaja Ishan Chandra no jebabe guide khaikha buma wngwi, tini chini buma rok bwsla no lekha pori rogwi phwrwngwi nini tor rogwi lok rogwi tobomani ba, je buma rok daityo namani hai Maharani Sudokhina bo boni bumani daityo nawi raijo sason khaithani o chubao. Hwnkhe ta ang Maharani Sudokhinani bwrwi bodol rokno koinani muchungo hai se. Bwrwi rok, buma rok jodi nijini ha no protection khaiwani bagwi, ha ni odhikar ni bagwi jodi chetona kwrwi hinkhe o jati dongso wngnai hai se. Prithibo kwbangma jati dongso wng thangkha bwrwi rok chetona kwrwini bagwi. Bwrwi rok si jotoni se bhumika kotor mananai hai se. Tabok Japan wngthung, Uttor Korea wngthung, nini China wngthung, bwrwi rok kuno ongse chwlani se kom ya. Borok bwrwi rok aswk innovative idea karimani bagwino borokni desh tabok bwskango agogwi tongo. Tini chini bwrwi rokbo Maharani Sudokhina bwrwi bodol bo chwng chini desh, chini ha, chini jati, chini dopha rokha khaiyani bagwi bwskango ma agoknai hai se. Tini chwng bwskang agok maliya mane chini bwsarok kwlwk sinai hai se. Je bwrwi nukhungo phano wngthung, je bwrwi khasimani kom hinkhe boni bwsabo lekha rwngya wngkuknai, boni bwsaibo khasiya wngkuknai hai se. Tini je bwrwi khasijak, je bwrwi uansukjak, boni bwsabo lekhabo rwngkuknai, uansukmungbo alka wngkuknai, boni nukhung gwnang kukbo wngnai bwse hai se. Hani bang bwrwi rok kwtal kwtal idea tubuwi ma uansuknai chini generation no bwskang karoni bagwi. Bono chini Maharani Sudokhina proman khai kwlangkha. Khoroksa kamini borok hani rajyoni rani wngwi rajyo sason khai thani o raja no borabor help khaikha. Omo thwng tongmani kok ya hai se. Tini nukhung, nukhung cholinani wngwi bo nukhungo borabor bwrwi rokni participation kwrwi hinkhe nukhung aguya. Deso chaloknani bagwi bo, rajyo chaloknani bagwi bo jodi Maharani Sudokhina boni contribution jodi kom wngkha hinkhe chini rajyo o jaga tabuk sok phaiya wngkhamu, muito khaijaya wngkhamu, ar Maharaja Bir Chandra no kebo muito khaiya wngkhamu, Maharaja Ishan Chandra no koibo muito khaiya wngkhamu. Bo aphuru ni o boni contribution kaham ni bagwi se boni generation rok phai kaham khe chini Tripura o jaga o sok phai. Hingke chwng tabuk Maharani Sudokhina Community Hall chwng tangwi rwnai kaham khe oro jaga ni bisingo chwng culture, tradition, chini basa, chini tamo swnai sinimung, bahai rokno chwng bwskango kuchugo karonani bagwi uansukni bo chwng chesta manglainai. Tani khe tabuk culture bai chwng onek kichu chini career no swnamwi mano, rwchapmung, mwsamung, ar chwng chini future planning khainani bo chwng kok chaplaini hinkhe santi khe uansuk laiwi kaham khe kok salaini nango. Chwng kok salai phuru hinkhe udru mudru, udru mudru wnglaiwi khoroksani tei khoroksa kok khwnalaiya wngo. Omo bo chini bagwi tamo sinai sujuk phaiya wngo. Hani bang chwng kok salai phuru o community hall ni bisingo kaham khe planning khaiwi chini jati no bo jaga o twlang lainai, omo chwng ma uansuk lainai. Tini chwng jepha jaga o chini ha ni rokha, chini odhikar, bono chwng jephru phru no muito khailaini nangnai ar salaini nangnai. Yang aswk kok kwbang saliya, aswk nwng swthwng satung kutungma jotono hambai khulumbai kha.